Uykuda alt ısı atma öneriler 5 yaş altı çocuklar için 3 gün açlık yaptırılır. 4. gün meyve suyu içirdikten sonra akşam 100 ml zeytinyağı ve limon suyu ile karaciğer temizlenmesi yaptırılır. Sonra haftada bir gün veya hicri 13, 14, 15. günler 3 gün açlık yapmaya devam edilir. Açlıklar bölümüne bakınız. Kesinlikle hazır bez kullanılmaz ve katkılı hazır ürünler tüketilmez. Açlık dışı günlerde, cevre her sabah doğal bal şurubu içirilir. Her gün ide yedirilir. CF bir ay boyunca her gece, yatmadan önce kantaron, kimyon, kekik, vişne veya kiraz sapı çayı dönüşümlü olarak içirilir. Veya cevreye bir tatlı kaşığı dereotu tohumu 100 ml su, 5 yaşın üzerindekiler için ise bir çorba kaşığı dereotu tohumu 200 ml su karışımı 1 dakika kısık ateşte kaynatılır. Üzerine bez sarılarak 2 saat demlenmeye bırakılır. Sonra bu karışım ikiye bölünür, sabah akşam içilir. Bir hafta boyunca her gün aynı şekilde hazırlanarak tekrarlanır. 5 yaş üzeri çocuklar için cevre 60 gram kimyon, kişniş tohumu ve çörek otu karışımı 200 ml bal ile karıştırılarak 2-3 hafta süresince sabah akşam çocuğun büyüklüğüne göre bir kahve kaşığı veya bir tatlı kaşığı verilir. CF 3 tane çiğ köy yumurtasının kabukları temizlenmeden kavrulur. İyice dövülür ve bir bardak öğütülmüş çörek otu ile karıştırılır. Bitene kadar sabah akşam su veya bal şurubu ile birer çay kaşığı yutulur. Kürek kemikleri altından başlayarak kuyruk sokumuna kadar omurganın iki tarafına bir gün ara ile 3-5 defa bardak kapatılır. Önce kasıklara, sonra makada 2 ay arayla 5'şer tane sülük konur. İdrar tutamama, bazen idrar yollarında kireçlenme veya kılcal damarlardaki tıkanıklıktan kaynaklanabilir. Genelde bu, emzirilmeyen ve günümüzün mucizevi mamalarıyla beslenen, böbrek hastalıklarına yatkın çocuklarda görülür. Bu durumda besi emmeyi düzelterek 3 günlük açlık yaptırılır. Sonra 3 gün limon, portakal, greyfurt, elma, nar suyu içirilir. 3. gün. Akşam 150 ml zeytinyağı, 150 ml limone suyu ile karaciğer temizlenmesi yapılır. Karaciğer temizlemesinden sonra günde bir öğün pişmiş yemek, salata ve meyve yedirilir. Yukarıda tavsiye edilen bitkiler kullanılır. 2 ay sonra makata tekrar sülük konur. Alt ısı atma antidiüretik hormondaki dengesizlikten kaynaklanıyorsa, iyileşme ancak 7 defa 3 günlük açlıkla mümkün olabilir. 1 ay arayla 3 defa kafa hacarnatı yapılır. 1 ay sonra burun içine birer tane, kafa arkasına 7 tane sülük konur. 13 yaş üstü çocuklar bir günlük açlık yaptıktan sonra 6-12 ay boyunca haftada bir 36 saatlik açlık yapmalıdır.